Parliamentary Core Committee on Naga Political Issue bar bar talks to 31st October 2019 te khotom hoise koi kena ase, kintu NSCN-IM to itu swikar nakure. Talks khotom hoise koi kena Central Sarkar representative para sign kura laga eku documentary evidence nai koise. Congress to ahi thaka election te sob 60 assembly constituency para contest kuribo koi kena Congress President K Therie para janaise. Congress committee koise tai khan ruling party ke uncontested seat nadibo aru ekta seat bi khali narakhibo. Ajikali kisim kisim bimar ulai kena chinta phele samai Pradesh te dengue aru Japanese encephalitis case ulaise. Etu nimite State Vector Borne Disease Control Program para public khan ke hoshiar thakibi koise. Single use plastic hatabo nimite Dimapur District Administration aru Civil Society Organization para defaulters aru dukan malik khan ke fine lobo ase. Poila offence karne 2000, dui bar nimite 5000 aru tin bar nimite 10,000, logote license cancel kuribole ase. Dimapur town te July 20 para 30 majote staggered power shutdown hobole ase. 11 KV lines to notun trunk line te shift kuribole ase. Etu nimite maintenance kam kuribo, etu opor power supply bon thakibo. So, moi ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovina Lama. Aru apni sai ase NLTV News Now. Aibi samachar moi details para puribo. NSCN para Tuesday din press statement ekta dishe aru koishe, Parliamentary Core Committee on Naga Political Issue para bar bar talks to 31st October 2019 talks to khotom hoishe. Hoile bi talks khotom hoishe koile Ravi laga kotha ekla nohoi kena ekta joint statement to norm kuri kena thakibo. NSCN koishe talks khotom hoishe koi kena Government of India representative para sign kura laga eku documentary evidence nai. NSCN koishe Ravi para NNPGs khan logote talks to khotom kurishe pare. Hoile bi NSCN logote to talks khotom hua nai. NSCN para RN Ravi ke allege kuri kena koishe hosa kotha to Ravi para framework agreement hisab para competency te samadhan anibole fail kurishe. NSCN koishe settlement te deri hua to framework agreement hisab para competency clauses te action plan nathaka nimite ase. All India Pradesh Congress Committee para Congress Bhavan te ekta press conference loa homai Pradesh laga Congress President K Therie koishe Congress sob 60 assembly constituency te para contest kuribo. Congress Committee koishe tai khan ruling party ke uncontested seat nadibo aru ekta seat bi khali narakhi kena sob 60 assembly constituency te fight kuribo. Press conference te Congress Committee para Naga Accord implementation ke support kure koi kena bi janaishe. Contest with the ruling people. We'll fight all the 60. Absolutely. We can't give even one constituency uncontested. Absolutely. We will fight all the seats. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ke kotha para hamla kuri kena All India Congress Committee koishe Rio to main obstacle ase Naga Accords ke finalize kuribole. Tuesday sham Congress Bhavan Kohima te press conference ekta address kura homai Nagaland AICC in charge Dr. Ajoy Kumar koishe Naga manu ke bishi sal para torture kurishe aru digdar bi dishe Naga Accord ke finalize kuribole aru CM Rio khilaf koishe tai to avoid kuribo napara block ase Nagaland te. Kumar aru koishe state CM Rio aru tai laga kunba minister para hijack kurishe aru Naga Accord ke implement aru execute kuribole rukhai ase. Kile mane Pradesh te inika hi jhamela aru samadhan anibo napara te rakhibo mon ase. Etu saath saath Kumar para aru janaishe Nagaland Pradesh Congress Committee te office bearers laga election process to khotom hoishe. Aru NPCC para unanimously President K Therie ke request kurishe party ke aru lead kuribole. Tai laga naam approve kuribo karne Delhi te pataishe Pradesh Returning Officer para. Etu logote NPCC President K Therie para koishe Naga manu khan change karne tayar ase, village level tak te napunchile bi. Therie koishe, Nagaland te rights aru manu khan laga aspiration ke bishi deri para ignore kuri ahishe. 16 July te meeting thaka homai Therie para parliamentary committee ke appreciate kurishe, ekta samadhan anibo paria solution te ahia karne. Tai koise itu ekta notun chapter ase Government of India laga hat te. Akhri te Therie janaise, jide BJP para political will aro faithful di kena commitment rakhise koile tai khan para issue to joldi resolve kurile bhal hobo. All the people of Nagaland have been tortured and troubled for so many decades because of the non-finalization of the Naga Accord. We support the implementation of the Naga Accord, and the only person preventing this accord from happening is the Chief Minister, Mr. Rio, and few of his ministers. So the peace in Nagaland, the resolution of the Naga, the implementation and the finalization and the execution of the Naga Accord has been hijacked by the Chief Minister and his few ministers so that they can continue to keep the state of Nagaland under perpetual trouble, disarray, and uncertainty. So Mr. Rio is totally responsible for the, he's been a stumbling block, and that is leading to a lot of avoidable misery to the people of Nagaland. Nagaland people, as citizens of subjects of Nagaland state, we have been deprived of our rights and we have been ignored. The people's aspiration has been ignored by the present government who represents us for very long. Very recently, on 16th of this month, in a resolution of parliamentary committee, they have conceded to two official agreements that have been made between Government of India and the negotiating teams. And they also have agreed that 31st October 2019 concluded solution should be implemented. I think this is a new chapter and Government of India is now bound. If BJP has any political will and if they are faithful to their own commitment, they should implement the political solution. They should settle at the earliest possible time without any further delay. Member Collective Leadership NSCN Kilo, Kilonser RH Raising aro Tangkhul CSO khan majute Naga issue opor meeting rakhise. Meeting to July 18 Dimapur te para loise. Meeting lo homai RH Raising para first to sob ke Isor laga naam para swagat kurise. Aro Nagalim for Christ to Isor laga kotha ase koi kena bi janaise. Kilonser August 3, 2015 laga framework agreement opor kotha kurise aro Government of India opor khushi napa janaise. Government of India laga representative to Naga peace talk opor mon di kena kam nakure koise. Aro aji alag kotha, kali alag kotha kuri kena hodai kotha bodli kuri thake koise. NSCN para koise Government of India nishina misa koa manu logote para to honorable solution pabole to expect nukuribole lage. Solution delay hua to NSCN laga goal di joldi nohoi aro bal to Government of India laga court te ase koise. NSCN to Naga manu laga sovereignty, rights aro India laga security nimite ekta bilateral agreement bisari ase koise. NSCN aro Naga manu khan sob framework agreement to abide kuri thakibo koi kena bi janaise. Speech te Kilo Kilonser para poila laga history te ki ki hoise etu khan opor sob kotha kurise aro 1947 te Mahatma Gandhi para Naga manu to independence pabole right ase koa opor bi kotha kurise. Tai Naga political mamla opor international leaders khan kotha kuria opor bi sob recall kuri kena kotha kurishe. Ekta bia ghatna te 44 sal laga Vitoho Asumi ke anjan manu para morai dishe. Etu alleged murder tu Khagaboto subdivision, Niuland district bitor Hevishe aru Sahoi village te paishe. Etu hadsa tu July 17 te hoishe aru etu case tu Niuland Police Station te registered kuri kena ase koi kena bi jani paise. DCP Crime Branch Bharat Lakshman koishe police para itia tak eku mamla te kun ke bi giraftar kuria nai hoile bi kun manu bi dhuri kena statement khan loi ase. Etu mamla opor Western Sumi Youth Front para mon dukh janaishe aru etu joldi insaf anibole mang kurishe. WYSF para victims laga khandan manu khan ke bi condolence dishe. Victims laga khandan manu para etu mamla opor joldi insaf mang kurishe. Ekta bia ghatna te 44 sal laga Vitoho Asumi ke anjan manu para morai dishe. Etu alleged murder tu Khagaboto subdivision, Niuland district bitor Hevishe aru Sahoi village te paishe. Etu hadsa tu July 17 te hoishe aru etu case tu Niuland Police Station te register kuri kena ase koi kena bi jani paise. DCP Crime Branch Bharat Lakshman koishe police para itia tak etu mamla te kun ke bi arrest kuria nai hoile bi kunba manu ke dhuri kena statement khan tu loi ase. Etu mamla opor Western Sumi Youth Front para mon dukh janaishe aru etu joldi insaf anibole mang kurishe. WYSF para victims laga khandan manu khan ke bi condolence dishe. Victims laga khandan manu para etu mamla opor joldi insaf mang kurishe. Ajikali kisim kisim bimar olai kena chinta phela samai Pradesh te dengue aru Japanese encephalitis case bishi olai kena ase. Etu nimite State Vector Borne Disease Control Program para public khan laga gao hohai rakhibo nimite advisory kunba dishe. Dengue aru JE to mochor kamura para lage aru JE laga symptoms to bukhar aru mental status te bodli ahe. Jire kunba etu symptoms khan samna kurile hospital jabi koishe. Aru bacha khan ke JE immune kuribole bi janaishe. Logote guma samai mochor tani aru Good Knight coil khan cholabole koishe. Gauri khan etu JE bimar te khas hissa loi, etu karne parathak gauri khan to manu nathaka jaga te palibi koishe. Jide bukhar bishi hoi kena gao bikha, skin rash, matha bikhaile doctor logote jabole lage aru flower pots, tyre khan te pani jama hoi thaka sapha kuribole lage, logote pura gao bond kura kapra khan lagai kena khumabi koishe. Mochor para nakumribole nijor laga gao hohai rakhi kena etu bimar khan para bacha thakibole sob mon hoshia thaki kena etu advisory khan mon te rakhibole lage koi kena janaishe. Single use plastic hatabo nimite Dimapur District Administration aru Civil Society Organization para SUP defaulters aru dukan malik khan ke fine lobo koishe. Rupees 2000 first offence karne, rupees 5000 second offence karne, aru rupees 10,000 etu logote trade license kati dibo third offence te koi kena janishe. SUP ke dhyan te rakhi kena five numbers vigilance squad bi banai kena ase aru etu khan to hoile District Administration, Police, Nagaland Pollution Control Board, Dimapur Municipal Council aru Town Council representative, GBS Union, DUCCF Village Council khan ase koi kena bi janaishe. Etu faisla to District Task Force meeting July 19 te lua homai janai dia ase. DC Jaiswal para bi janaishe plastic to kapra bag para hi replace kuribo paribo nominal rate te. DC para girja khan ke bi ahem hissa lobi koishe SUP bon kuribo karne. Meeting te NGOs, civil society, DMC, GBS aru DUCCF khan para bi janaishe SUP bon kuribo karne public awareness program rakhibo aru manufacturing unit, factories aru wholesaler khan manufacture, import, stocking sob bon kuribo lagibo koi kena bi janaishe. House para itu bi faisla loise ki SOP opor te ULB khan high authorities khan ke report dibo lagibo koi kena bi jani pai ase. District Disaster Management Authority Dimapur para Dhansiri nodi te swimming, mas dhura aro picnic kuribole mana kurishe. ADC aro Dimapur DDMA CEO Malo Homsoe koishe, monsoon aha opor district te ajikali pani te duba laga case ulai ase. Etu nimite DDMA Dimapur para Nagaland State Disaster Management Authority logote mili kena aro bosti aro wards council, student youth bodies khan laga modot para Dhansiri bank te warning boards aro danger signage lagaishe. Etu boards aro sign khan to mishap aro manu laga jan bachabo nimite ase. Logote jide kunba kiba digdari samna kurile State Disaster Response Force aro State Emergency Operations Center khan te khobor kuribo. Dimapur town te July 20 pra 30 majote staggered power shutdown hobole ase. 11 KV lines to notun trunk line te shift kuribole ase. Etu nimite maintenance kam kuribo. Etu opor power supply bon thakibo koi kena Executive Engineer Dimapur Electrical Division para khobor janaise. Samai samai te department para notice dibo, etu karne consumers khan ke etu opor sai kena timing to dikhan te rakhi kena olop din nimite bardash kuri dibi koise. Nagaland Board of School Education para sob institution laga registered head aru student kun khan disabilities ase aru class 8 aru 9 te puri thaka khan board exam dibo thaka khan dukh samna kuri ase koile application submit kuribo koise. Board para janaise application to head institution para hi forward kuribo lage. Disability student khan ke board portal www.nbsenl.edu.in te application upload kuribi koise. Class 8 laga application to cwsnclass8@gmail.com te pathabo pare, aru class 9 to cwsnclass9@gmail.com te pathabo pare koi kena janise. NBSE aru janaise August 17 nahua agete pathabi, nohole itu pichete to accept nukuribo koi kena bi janaise. North East Frontier Railway para land encroachment mamla te Nagaland sorkar opor allegation halia te Dimapur Naga Student Union para Tuesday din ekta statement issue kurise. DNSU koise Chief Public Relation Officer and RF Lumding Hisa 53.806 hectares te 30.283 hectares to infringe kurise. Aru state sorkar para land boundary demarcation aru railway lane para encroachers khan hata homai bi modot dia nai. Etu opor union para Pradesh sorkar ke hosa kotha ki ase, etu opor jawab mang kurise. Aru itia tak kile NRF ke jawab dia nai koi kena hudise. NRF para allegation dhale opor concern officers kun misha mati pata issue kurise, etu khan ke disclose kuri kena suspend kuribo koise. Kile mane etu mati khan to personal property nohoi, Dimapur constituency MLAs para etu opor verify kuribo nimite inquiry committee set up kuribo koi kena propose kura opor DNSU para khushi janaise. Union para railway authorities opor bi khushi napa janaise. Nagaland Express ke Dimapur railway station para stoppage cancel kuri dia nimite. Etu cancel hua nimite student aru travellers khan bishi digdari pa ase koi kena bi janaise, kile mane train to sosta hua nimite student bishi wala train para hi berai. Union para NFR aru state government duita ke bi etu mamla opor sai kena ekta bhal faisla uthabole janaise. Pradesh te jua 24 ghanta majot te 15 notun COVID case ulaise. Kohima para choita, Phek para charta, Dimapur te duita aru Longleng Peren Wokha te ekta ekta koi kena janaise. Etia Pradesh laga active case load to 75 te uthise aru mot hua case to 759 te hi ase. Etia cumulative case load to 35,628 te khara ase. Nagaland BJP President aru Minister of Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along para Monday din te reaffirm kuri kena koise, BJP central leadership to 2023 election te Nationalist Democratic Progressive Party logote alliance kuribole committed ase. BJP aru NDPP laga alliance nimite sob manu alag alag kotha kuri thakise. Aru etu kotha khan sob clear kuri di kena Along koise, BJP ahi thaka election te bi etia laga seat sharing formula hisab para jabo. Along aru koise, central leaders para alliance opor pura vishwas ase. Jania nishina BJP aru NDPP to 2018 election te bi alliance para contest kurise aru tai khan 20 by 40 basis para seat sharing kuri ase. Dimapur laga market area khan te Tuesday phuzu awareness program aru mask distribution ayojon kurise. Deputy Commissioner Sachin Jaswal para dobashis khan logote mili kena supermarket Batachali aru New Market te COVID-19 opor jankari phelaise. DC para sob manu ke desh te ek nohoi kena Pradesh te bi ajikali COVID bimar uthi thaka opor mask cholai kena booster dose lobole janaise. DC para third wave para bachibole sob manu ke hoshiar thakibi koise. District administration aru dobashis khan para rasta te mask nalaga manu khan ke mask dise aru hoshiar hoi kena nijor laga manu laga gao bi hohai rakhibole janaise. Ajikali to cases corona laga to aste aste pura country te uthi ase. In fact, ama khan laga neighboring states te bi cases bishi uthi ase. Aru Nagaland te bi ekta steady rise hoi ase. Country te to jua kali to almost 17,000 cases uthi kena ase. To ama khan olop manu khan bi etia to casual hoi jai ase. To itu seriousness dikhai dibole laga to administration and the district task force aji nijor jai kena itu laga mask laga message aru booster dose laga message to spread koribole ahi kena itu ground te ki keneka ase itu sabole aru itu message spread koribole ahi ase. Nahi, from time to time district task force ama khan last week meeting bi thakise. To this is one of the steps that we thought that from the head of the district also ama khan bi keneka ground situation ase aru nijor nahile to manu khan itu laga seriousness bi nabuji jai. So this is one of the exercises aru in tandem aru ama khan kori thakibo. Union booster so already etia ama khan di ase government, etu district hospital te aru PHCs khan te bi ama khan etia booster dose to di ase. To it's a appeal and to all the people, tate jabi kun kun to due hoi kena ase apni booster dose lobi. Ama khan booster doses to percentage to etia bi bishi low choli ase. Aru safety nimite to ama khan mask, social distancing, proper use of sanitizers and eventually vaccination. Etu khan sab ama khan precaution thakile to ama khan low risk category te thakibo. Nohole if we have another wave, etu khan avoid kora khan to bishi risk te thakibo. Cases, of course, testing to etia as per the government protocols, railway. Noklak District Handloom and Handicraft Council laga office Tuesday din inaugurate kurishe. Inauguration program laga special guest thakishe Deputy Commissioner Noklak, Haizu Meru. Meru tai laga speech te Noklak District Handloom and Handicraft Council opor bishi khushi janaishe. Iman komti samai te bishi achievement kuria nimite DC koishe original handloom laga documentation to bishi important ase. NDHHC President pra janaishe tai khan chotu motu handloom aru handicraft to agete para practice kuri thakishe, kintu council to January 15, 2022 te form hoishe. Tai khan inika Handicraft Council khulia toh DC aru administration para bi advice dia nimite khulishe koi kena bi janaishe. Council form kura laga maksad toh tradition aru culture khan preserve kuri kena rakhibole aru artisan bishi thaki kena bi kinika age jabo itu najana nimite artisan aru sorkar majute link kuribo dibole form kurishe koishe. Program te IPS Dr. Pritpal Kaur aru Khiamniungan Tribal Council laga president bi shamil thakishe. Age para moikhan etu organization huru muru khan toh aro craft toh eneka practice toh kuri kena ahishe. Kintu council aro organization thik set up kuribole toh DC through administration para bi advice dia para hi moikhan etu kam toh chuli ase. Etu kila kuri ase koile toh moikhan laga traditions, craft, culture, etu toh moikhan preserve kuri kena etia youngster khan ke bi ekta moikhan laga craft identity toh naharai di kena preserve kuri kena rakhibo. Kohima Smart City Project nimite Central Sorkar pra 245 crore release kurishe July 8, 2022 laga record tak to tate pra 195.99 crore cholaishe koi kena bi jani ase. Sorkar pra 2022 aru 2023 nimite bi 49 crore release kurishe. Etu khobor to Minister of State for Housing and Urban Affairs Kaushal Kishore pra Rajya Sabha ke written reply dia homai janaishe. Sorkar pra Smart City Project to June 25, 2015 te shuru kurishe. Aru four round competition kuri kena 100 smart cities chunishe January 2016 pra June 2018 nimite. Manipur Student Pressure Group Tuesday din Manipur State Sorkar ke alag alag agitation shuru kuribo koi kena threaten kurishe. Etu threaten kura to All Manipur Student Union pra State Education Minister Thounaojam Basanta ke May 25 te 12 point charter of demand laga memorandum issue kuria te eku jawab nadia nimite ase. AMSU General Secretary koishe demand khan to education quality te improve kuribo nimite thakishe. 2 mahina hoi kena bi state sorkar pra eku kadam utha nai koi kena janaishe. 12 point charter demand te education laga budget allocation to uthai dibo nimite bi thakishe. Alag demands to Dhanamanjuri University te registrar and controller appoint kuribo nimite thakishe. 12 point charter of demand te Manipur Private School Registration and Regulation Act 2017 implement kuri kena SCERT the directorate laga khali post fill kuribole aru alag alag mamla bi bishi thakishe. Student body para etu mamla khan sob ahi thaka monsoon session te uthai nai koile tai khan assembly session te agitation to launch kuribo koi kena janaishe. Manipur laga monsoon session to July 25 para shuru kuribole ase. Presidential election laga ek din pichete sob pradesh laga ballot boxes khan Mister Ballot Boxes laga naam para alag alag air tickets loi kena flight para board kurishe. Box khan to Delhi tak election officer para accompany kurishe. Nagaland laga box to Indigo para jaishe aru Additional Secretary NLA K Rio aru Central Observer Surendra Kumar para loi jaishe. Etu first samai ase Election Commission of India para two way ticket book kura to kele mane poila to khali hand baggage kuri kena supervising official logo para pathai. Presidential election laga vote counting to July 21 te para shuru hobo. Ballot boxes khan sob Delhi punchishe koi kena janaishe. Karnataka laga Congress in Karnataka para Tuesday din NDA presidential candidate Droupadi Murmu laga khilaf Election Commission te complaint kurishe. Chief Minister Basavaraj Bommai, BJP State President Nalin Kumar Kateel, Senior BJP Leader BS Yediyurappa, BJP Chief Whip Satish Reddy, Minister aru alag kunba laga khilaf complaint file kurishe. Party koishe presidential election te kun khilaf jai kena BJP para MLA khan ke bribe kurishe, logote State Congress President DK Shivakumar para MLA khan ke five star hotel te rakhi kena Droupadi Murmur karne vote kuribole influence kurishe koi kena ilzam dishe. Madame Tussauds India to Tuesday din nutun ghor DLF Mall of India MOIDA te khulishe. March 2020 te COVID aha opor bon thakishe, kintu itia nutun location te khulishe. Poila to Connaught Place laga Regal Building te thakishe, kintu parking jaga aro alak kunba digdari nimite nutun jaga te anishe. Etu museum tu 2017 te National Capital te khulishe aro Merlin Entertainment khan para sai. Etu museum te Prime Minister Narendra Modi, Mahatma Gandhi, Bollywood actor Shah Rukh Khan, Salman Khan, Anil Kapoor, Kareena Kapoor Khan aro kisim kisim rasta te jana mana manu khan laga wax statue ase. Microsoft co-founder Bill Gates para Prime Minister Narendra Modi ke desh para 200 crore vaccination par kura nimite badhai dishe. Gates para Twitter te Modi ke badhai dishe aru desh laga sorkar aru vaccine manufacturers khan logote mili kena aha opor mon khushi janaishe. Etu opor Modi para July 17 te koishe, desh aru ek bar nimite itihas banaishe. Canadian singer Justin Bieber to Justice World Tour shuru kuri kena October 18 te Jawaharlal Nehru Stadium te New Delhi te show kuribole ase. Jua bar tai Ramsay Hunt syndrome hoi kena face paralysis hua pichete tai laga tour to rukhai kena thakishe, kintu July 31 para tour shuru kuribo koishe. JB laga etu tour te tai 30 desh te jabo aru 125 para bi bishi show khan kuribole ase. Delhi laga concert nimite ticket laga dam to 4000 para shuru hobo. Aru fans khan Book My Show India te para ticket book kuribo paribo. NLTV News Now samachar to samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. Viewers khan ke request kurise weather update la jankari loi libi koi kena.